Ureuëng Aceh jameun, di saat geupimpin lé raja-raja Aceh, ureuëng Aceh sangat sosial. Keuhidupan sosial ureuëng Aceh hebat. Dan bukti-bukti sejarah uroe nyoe deuh keuhebatan ureuëng Aceh. Ureuëng Aceh nyoe hana kriet. Ureuëng Aceh nyoe pelaku kebaikan yang bermanfaat untuk jangka panjang. Di saat lôn tinggai di Saudi, han deuh lôn kalon keubesaran Aceh inoe di Aceh, tapi deuh lôn kalon hebat ureuëng Aceh jameun idéh di Saudi. Meusaboh nyan harta ureuëng Aceh. Nah, ho nyang tajak na. Ha, nyoe di Mekah, sekitar Mekah, sekeliling Mekah, di Arab, di Mina, di meusaboh nyan. Malah daerah-daerah strategik. Nyoe lokasi Masjidil Haram cukup rayeuk tanoh ureuëng Aceh jameun. Wakaf lé ureuëng Aceh. Keu soe geuwakaf? Keu ureuëng-ureuëng nyang peubuet haji dan umrah. Meunyoe hana peubuet haji lé umrah, ureuëng-ureuëng nyang beulajar mita iéleumé deh. Jadi keudeh hana lé ureuëng Aceh, maka keu ureuëng Meulayu. Hebat ureuëng Aceh. Harta ureuëng Aceh cukup jai. Kenapa? Orang Aceh dulu itu pemberi, bukan cuma penerima. Hebat. Pakon Islam jameun yang menjadi agama ureuëng Aceh mampu geubangun peradaban yang betul-betul hebat. Lôn terpana ureuëng Aceh jameun. Tapi ureuëng Aceh nyoe, nyan ureuëng Aceh jameun teuk geujak u haji hana geupoh lé harta keunoe. Hai leubeh keubah jih deh. Keupeue keubah? Keu akhirat. Keudroe. Karena nyan nyang keudroe. Jadi tanyoe uroe nyoe bagian cok-cok dan ureuëng nyan. Cok-cok dan ureuëng nyan, teurimong-teurimong dan ureuëng jameun. Lé nyan meupake meunyoe niet ijok, meunyoe hana sadib, meunyoe teulat, meupake-pake keudroe. Siapa kita, siapa mereka? Nah, uroe nyoe ureuëng Aceh nyoe, umat Islam umum jih, hana hadir pemimpin yang mampu membangun peradaban Islam kembali. Maka uroe nyoe, tanyoe umat nyoe tabeudôh leubeh keudroe. Bék tapreh. Soe nyang tem beudôh, beudôh. Ikhlas karena Allah. Hareuga. Berhasil, ya, dua kali laba. Hana berhasil, sekali laba. Laba kita sudah berbuat. Ikhlas. Hana alasan, hana berbuat baik. Udah peugah gaki. Ilôn hana jeuet lôn bantu gob. Keurumoh u na, teuh tacukup u, teuh tacupat santat. Lakukan kebaikan, hai pajoh lé ureuëng keu manok, manok that. Jok keu manok. Lakukan kebaikan. Nyang baik apa? Manfaatkan itu. Apapun kebaikan. Maka inoe gambaran nyang neupeugah lé Rasulullah, "Ittaqun nar walau bisyaqqi tamrah." Selamatkan dirimu dari neraka walau sebelah biji kurma. Ngon sebelah biji kurma tanyoe bisa selamat dari neraka. Hana alasan. Ha, hana alasan ureuëng hana jakeuet fitrah karena gobnyan penerima fitrah. Lôn pane na keu ureuëng teurimong-teurimong fitrah, tapi hana teurimong fitrah jok cit. Meuleueh jok teurimong lom. Jok dua aré tapi teurimong 20. Kan? Tapi tetap memberi. Ha, jadi hana alasan. Ha, asèe na keu asèe tajok. Ya hamba Allah. Oh, na ureuëng hana geuakai ku tajok nyan. Kadang ngon tajok-jok geuakai keu geuh cit. Nyoe ureuëng brok akai tapeubrok aju-aju. Nyoe meutamah brok.